Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Fa in kana, maka jika adalah, la budda, tidak boleh tidak, li talibil ilmi, bagi penuntut ilmu, minal kasbi, daripada berusaha, li nafaqati ayalihi, untuk maungkusi keluarganya, wa ghairihi, dan selain keluarga, fal yaktasib, hendaklah dia berusaha. Hendaklah berusaha bila kada kawa kada. Apalagi nang sudah besi bini, besi anak. Dan orang bahari banyak juga nang sambil berusaha itu mengaji. Karena berusaha itu kadang mencegah kita untuk mengaji. Kalau misalnya bila sudah berusaha kada kau lagi mengaji, kada. Kita mengaji ini sampai mati kalau disuruh. Nah, sampai mati kita mengaji itu. Nabi tuntutlah ilmu dari buayan sampai liang lahat. Nah, tentu dalam perjalanan kehidupan kita nih, kita hendak berbini ya Allah, karena beranak kaulah kada diungkusi anak bini itu, kaulah ada diungkusi nya kau apa. Nah, jadi mesti kayak apa diungkusi ya bercari, berusaha. Nah, silahkan ujar pengarang berusaha atau fal yaktasib, hendaklah berusaha ini, berusaha, jangan kada berusaha wani kawin, wani berusaha. Jangan hendak kawinnya aja, usaha malah kada. Wal yukarrir, hendaklah ini ulangi. Wal yukarrir, hendaklah ini ulangi, tapi berusaha, tapi pelajaran diulangi. Mun gawai gampang, jangan pisah lawan kitabnya ada jangan dimutalahi. Biar kitab mang bahasa Indonesia kah, saya sekira diri ini rajin membaca, cangkal membaca. Kitab mang tipis-tipis, Arba'in Nawawiyah kah, punya sehari-hari adalah kita ulangi pelajaran itu. Jurmiyah kah, wal yukarrir, hendaklah inya mau ulangi, wala yaksal, dan jangan malas dia, jangan malas. Sebagaimana Bu Handika rajin main bal, rajin ya mutalaah. Ini main bal kada kau terlambat sedikit, aktif sudah, belum jam 5 sudah siap, sudah main bal, menghadang jamnya. Bahkan sebelum asar sudah olahraga, main, ya Allah, asar belum, sudah hendak nang olahraga jasmani penting, tapi penting lagi olahraga hati. Mutalaah itu olahraga hati itu. Walaysa li sahihil badani wal aqli uzrun fi tarki ta'allumi wat tafaqquhi. Walaysa, dan tidaklah, li sahihil badan, bagi orang yang sehat badannya, wal aqli, dan akalnya. Tiadalah bagi orang yang sehat badan dan akal uzur fi tarki ta'allumi, pada meninggalkan ta'allum, belajar, wat tafaqquh, dan mempaham ilmu. Ada uzur siapapun bila ia punya badan yang sehat, punya akal yang sehat, kada ada uzurnya untuk meninggalkan mengaji, menuntut ilmu. Fa innahu, maka bahwasanya, la yakunu, tidaklah, tidak ada, la yakun, tidak ada,
tidak ada seseorang afqara yang lebih fakir min Abi Yusuf daripada Abi Yusuf. Abi Yusuf orangnya sangat fakir. Walam yamna'hu, dan tidak mencegah akan Abi Yusuf zalika, oleh itu kefakiran, minat tafaqquh, daripada tafaqquh, memahami ilmu dengan cara menuntut ilmu, mutalaah, muzakarah, pada luar fakir Abi Yusuf. Imam kita Syafi'i sidin itu daripada fakirnya sampai sidin kada kawan nukar kitab. Kada kawan nukar kitab. Babang kayak apa sidin menuntut ilmu? Sidin tulis di batu-batu, sidin tulis di tulang-tulang. Ada tulang-tulang bakas nang unta nang disembelih, sidin ambil tulangnya, ditulis pelajaran nang sidin dapat dari guru-guru sidin di tulang situ. Akhirnya hibak tempat keguruan sidin lawan tulang-tulang tuh. Lalu sidin berusaha mahapali dari apa yang sidin tulis itu, dihafali sidin, jadi hafal sidin. Kalau dibuang tulang-tulangnya itu dibakar karena hibak kamar sudah. Menuyah ini kita syukur benar. Sasakit-sakitnya orang tetap kau nukar kitab pesantrennya. Wah ini syukur. Miskin jadinya tetap nukar kitab kawan. Jadi syukur benar kita nih. Faman kana lahu malun katsirun, maka barang siapa ada baginya malun katsirun, harta yang banyak, fa ni'mal malus salihu, maka sepaling baik harta yang baik, lirrajulis salihi, bagi laki-laki yang baik. Fa ni'mal malus salihu, maka sepaling baik harta yang baik, lirrajulis salihi, bagi laki-laki yang baik. Qila li'alimin, dikatakan bagi orang alim, dikatakan bagi orang yang sudah alim, bima adraktal ilma, dengan apa engkau dapatkan ilmu, dengan apa engkau mendapatkan ilmu. Qala, berkata si alim, bi abin ghaniyin, dengan abah yang sugih. Dengan sebab abah nang berduit, nang kawa maungkusi aku, nang kawa membiayai aku. Kadang mesti nang sugih, nang konglomerat, besi motor banyak, ada abah nang hakun berusaha, lalu hakun menyisihkan harta untuk mengungkusi kita. Ayo abah ikam itu sugih. Abah ikam tu kalau menyekolahkan ikam di pondok ni sugih. Abah ikam ni sugih. Nah pas sugihnya, kan nang bisa harta berlebih nih. Segan sidin ada, segan makan sidin ada, makan mama ikam di rumah ada, makan dangsana ikam di rumah ada, lebihan dah. Kalau mengungkusi ikam, kalau mengirim ikam duit, kalau membayari ikam sagan SPP, sagan ulanja, nyamannya. Sandre-sandre ini nggak nyaman. Merasakan ikam kadakah? Nikmat Tuhan nih, nyaman nih ikam. Bah habis duit, hendak ke warungan, nyaman benar. Ketika bila sudah tua merasa nyaman. Ya Habib, aku ingat benar dah, ucur Habib nang dari Bali itu, tidak ada masa yang terindah melebihi masa-masa ikam di pondok. Tapi ikam ni merasa kaina. Bila sudah ikam tamat pada pondok, ikam sudah ada beban baik, beban dari ikam
anak bebini itu beban sudah tuh. Ikan anak bebini ada anak pasti ikan mengungkusi ada mau apa ikan nyamannya ikan apa ikan lu mengungkusi lah. Nah Allah nyamannya kita abah lu mengungkusi bawa anak bebini bah empat bagi langsung. Tapi pian mengungkusi bah lah nyamanan aja abah amun tagaran ikan lang nyamannya baik aku aja abah. Pokoknya ikan an-nikah asalu syahar wa sumudahar. Nikah itu asalu syahar madu sebulan aja. Madu sebut bulan madu. Tapi selanjutnya apa? Wa sumudahar racun sepanjang masa. Maksudnya apa? Racun yang bisa memusingkan pikiran kita, nama uyuhakan awak kita. Apalagi tambah lagi anak. Sagan ungkus anak, susu anak, sagan pampers anak. Apalagi itu sekolah pulang, bah kirimi duit. Kayak ikan merasa kada, bah kirimi duit, bah habis duit, bah kirimi ini, bah minta nyamannya besi kuitan. Paling nyaman sudah waktu kamu menuntut ilmu nih. Ya sudah tamat di pesantren. Hanya mereka merasa bahwa ternyata hidup di pesantren ini adalah sesuatu yang paling indah yang pernah ikam jalani. Amun kada di pesantren ikam hampir pada pesantren nih, hampir menuntut ilmu. Bagaimana di rumah, ikam bagaimana di kamar, bah tukarakan martabak. Aku nabi ikam, dah depan, bah sambil melihat TV pulang. Bah, aku lapar nah. Tukarakan nasi goreng. Kawan lah kuitan dikap. Dia pintar bilang itu anak. Aku dihulunakan anak. Tapi di pesantren kita ini mau dijujur aja. Bah, bila pian ke pondok bawa akan kuitan. Baru hujan datang. Aku melihat bang. Berhujan-hujan nah, kuitan dia datang matahari. Nang di sekolah di pondok nih aja, tetamu dia aku, guru aja anak ulun dia bepasang minta bawa akan nah aja. Jadi berhujan kuitan nih kan, biarkan. Bertemu aku orangnya, kuitannya. Ya Allah, ada merasa kah kan? Syukur benar jadi hidup di pondok nih. Jadi ada orang semalam ke kantor datang dia kok. Nah anak sudah kelas 6 nih hendak menyambung, hendak memasukkan anak ke pesantren dah residen. Jadi bertakun-takun dahulu. Jadi berapa aja biaya? Ya kok biayanya sebulan 300.000 aja sini. Makan 3 kali sehari 300.000 tahajud orang. Tahajud 300.000 makan 3 kali sehari. Jadi dari pondok membantu. Rp300.000 dinikahkan 500. Sebenarnya uang hakun aja. Tapi duit belanja buah nikah bisa berkurang. Mungkin pernikahan 500.000 aja. Duit belanja buah nikah berkurang. Ini orang yang di warung aja. Besokan warung sini, tengah hari warung situ, malam warung situ, orang di warung aja hidup. Sahibul warung. Kamu jangan dimewirahkan. Warung itu karena kemehiran karena dikurangi, warung itu dikurangi. Karena amalan di pesantren dari rancak warung
pas sudah tuha pas ketujuh warung, maka warung warung jeble apa kadang menyamakan macam amun terlalu kebiasaan itu ada bagus. Li'annahu karena jadi ujar si alim, aku dapat ilmu bi abin ghaniyin dengan abah yang sugih. Jangan maksud sugih ini kan sugihan bang, sugih nang besi motor kada. Arwah abahku tuh sidin sampai aku waktu di Martapura tuh. Arwah abahku tuh bisa pindah tunjak aja ke pasar tuh lawan mama bisa pindah. Nah, jadi jangankan mikiran besi motor, besi sepeda motor. Waktu di Martapura tuh dia aku tuh mikiran kuitan aja nang melihat kuitan bisa pindah tulah ke pasar berdua lawan mama. Bisa sama mama ingkutan non arabah apa kamu ya. Bisa pindah tunjak nah. Nang dijual buhan gayung, buhan baskom. Bila berhujung artinya nang sesedikit sagen makan sidin, sagen menyisihkan bayar hutangan barang. Enak sagen disisihkan sagen mengirimi anak nang sekolah kan. Masuk udah aku di Martapura ada menu sebulan 100 dikirimi 100.000 sebulan. Kamu bilang 100.000 sebulan? 100.000 sebulan mulai. Ada sama pang bahari itu HP kadada. Jadi kadada saya nukar paket internet tuh kadada. Mun ikam paket ikam aja ada maju 100.000 tuh. Li'annahu karena bahwasanya kana yastami'u bihi ahlal ilmi wal fadli. Kenapa aku ini dapat ilmu? Karena aku bisi abah nang sugih. Li'annahu karena bahwasanya abah kana adalah abah yastami'u berbuat baik. Yastami'u bimakna yuhsinu berbuat baik. Bihi dengan sebab kesugihan sidin berbuat baik ahlul ilmi akan orang-orang alim wal fadli dan orang-orang yang punya keutamaan, punya kelebihan. Jadi ayah guru sekumpul tuh arwah abbas sidin tuh pak orang kada sugih kada bejual sidin bejual bejual artinya minuman banyu teh kan. Jadi ada rezeki bila guru sakumpul dah tulakan guru-guru sidin tak disangui sidin apa minyak gas sabalik susu dah. Barakat kuitan kayak itu tuh anak luar biasa alimnya. Jadi kan untung bila ada basic kuitan nang akan menyisihkan harta datang anu guru-guru nang punya ilmu kan, datang anu habuan habaib nang punya keutamaan. Beb minta doa, guru minta doa segan anak ulun. Nah,
hilang tuh jangan tangan 10. Bawa apakah bawa duit paling tidak, minta 2 iya segan anak alim, tapi tangan 10 wadai peguan habis sebalik hilang. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Hai orang-orang beriman, bila kalian hendak berpandiran lawan Rasulullah, dahuluakan sedekah. Dahuluakan sedekah. Nah, Tuhan menyuruh sebelum hendak berlawan Nabi itu ada sedekah. Ada hadiah. Jadi untung bila ada bisikuitan nang katuju hilang anu tuan guru, anu para habaib, nah bahadiah niatakan sagen anak, niatakan sagen apalagi namun menuntut ilmu, niatakan mudahan anakku dapat ilmu yang bermanfaat kaya pian guru itu. Dan itu sangat berpengaruh bagi perkembangan anak, bagi kesuksesan anak. Kayak apa kita hendak besi anak nang saleh, amun kitanya kada saleh, kita hendak anak kita rajin menuntut ilmu, tapi kayak apa kita berharap itu, sementara kita lawan tuan guru kada tahu menahu, lawan ilmu kada tahu menahu, duduk di majelis ta'lim kada tahu menahu, bahkan duduk di gardu aja. Fa'innahu maka bahwasanya berbuat baik kepada para ulama, kepada para ahlul fadl, orang yang punya kelebihan, keutamaan, itu syukrun. Nah, sababu ziyadatil ilmi, sebab bertambah ilmu. Sababu ziyadatil ilmi, sebab bertambah ilmu. Coba aja ikam saranakan nabi ikam tu hilang guru-guru yang di kampung ikam tu, tapi bawa hadiah segan sidin. Minta doa akan segan anak bah anu babian ngana bilang bahe lawan guru si anu, apalagi guru tuha banyak apuahnya bah pian bilang bahe lawan Habib anu tu nah bawa hadiah bahai doakan, minta doakan segan ulun bahai, ulun menuntut ilmu dibungin, minta doakan lawan sidin. Apalagi nang minta sembahyang hajat kah, minta sembahyang hajat, jangan menyuruh aja guru doakan gurulah, sembahyang hajat gurulah, tengah malam gurulah, doakan ini bacakan Fatihah 100 kali gurulah, segan anak ulun, tapi gurulah minta mama gratis saja gurulah, pian ikhlas saja kalau gurulah, nah itu. Li'annahu, karena bahwasanya itu ihsan, syukrun ala ni'matil aqli, syukur atas nikmat akal, wal ilmi, dan bersyukur atas nikmat ilmu. Wa annahu, dan bahwasanya syukur itu sababuz ziyadati, sebab az-ziyadah bertambah. Sebab bertambah. Kenapa nikmat bertambah? Karena disyukuri. Kenapa nikmat dicabut? Karena kada disyukuri. Qila, dikatakan orang, qala Abu Hanifah, berkata Abu Hanifah, innama adraktul ilma,
hanya saja aku mendapati akan ilmu. Hanya saja aku mendapati akan ilmu bilhamdi lillahi ta'ala, dengan memuji bagi Allah, wa syukri, dan dengan bersyukur lawan Allah. Apa san? Napa? Muter napa? Bahasan. Kaina dulu. Kaina dulu. Belajar dulu nang di belakang dah. Belajar. Terganggu aku nah. Kaina dulu. Belajar dulu. Tuh nang belajar siapa tahu nang di belakang dah, nang anda. Suruh belajar dulu. Qala Abu Hanifah, berkata Abu Hanifah, innama adraktul ilma bilhamdillahi ta'ala wa syukri. Hanya saja aku dapati akan ilmu dengan memuji bagi Allah dan bersyukur. Jadi azikam nih dipilih Allah Ta'ala menuntut ilmu, dipilih Allah Ta'ala sebagai penuntut ilmu, syukuri. Apa? Bunyi HP kan dia ada HP apa? Hah? HP kah? Hah? Belum HP kan HP. Hah? Coba ambil HP kah? Bunyi HP ada? Hah? Oh. Ayo. Wampi ini jigan. Orang belajaran becit-citan kah? Fakullama fahimtu, setiap kali aku memahami, setiap kali aku memahami akan satu ilmu, asal nang ada paham, mutalaahnya dapat paham, asal nang belum mengertinya. Bunyi dari Imam Abu Hanifah, fakullama fahimtu, setiap kali aku bisa memahami, wa wufiqtu, setiap kali aku diberi taufik, setiap kali aku bisa memahami, wa wufiqtu, setiap kali aku diberi taufik, ala fiqhin, atas memahami ilmu, diberi taufik atas memikir itu paham artinya. Ikam menuntut ilmu nih, ikam dapat taufik nih. Ikam duduk belajar dapat taufik. Sebab bila kada dapat taufiknya, ikam biar nang corong di muka talinga gitu. Ada tetap kada bangun, tetap guring. Nah,
biar corong di hadapan ke telinga. Tatapnya guring. Ada taufik untuk ada kawai. Nah, jadi setiap kali aku paham sesuatu daripada ilmu, setiap kali aku dapat taufik untuk menuntut ilmu, ala fikhin atas memahami. Wa hikmatin dan hikmah. Hikmah itu ma'rifah. Artinya hikmah itu ada ma'arti adalah pengamalan ilmu. Setiap kali aku dapat memahami ilmu. Wa hikmatin, setiap kali aku dapat hikmah. Hikmah itu pengamalan ilmu. Bila kamu mudah memaham, artinya dapat taufik untuk mengamalkan ilmu. Misalnya hari ini tabuka hati hendak sembahyang duha. Nah, jadi kan itu pengamalan ilmu. Hari ini tabuka hati hendak membaca Quran, baca Quran. Berarti dapat taufik. Nah, bila aku dapat paham ilmu, bila aku kawa mengamalkan ilmu, itu hikmah ngarannya. Faqultu, maka aku akan berkata, alhamdulillahi ta'ala, segala puji milik Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bahkan ada di antara ulama nang bila tuntong belajaran sidin membaca doa sesudah makan. Alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Imba tuntong belajaran sidin berduaan itu kenapa pian guru membaca doa itu tuh doa tuntong makan. Aji sidin mbak tuntung belajaran tu aku dapat makanan rohani. Kalau nang makan nasi itu makanan jasmani aja. Mbak makan apa? Alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Itu makanan jasmani. Segala puji bagi Allah yang telah memberi makani aku, wa saqani dan meminumi aku, wa ja'alani minal muslimin. Allah jadikan aku orang Islam. Itu makanan jasmani. Makanan rohani lebih daripada itu kita syukuri. Segala puji bagi Allah. Ini betul belajaran ni nah. Mati jawab belajaran aja dulu. Kaina orang motor tu kaina. Kaina masalah motor tu. Kalau aja tertunda. Belajaran dulu. Ini makanan ini. Makanan rohani. Ini orang makanannya keluar, ada nak makan kah? Baiklah, artinya orang makan kada ditetawari diletakkan habis kena makanannya. Sawat habis, sawat tuntang nak ada sing keluar dia motornya. Aku nih karena sayang mati langsung bersuara toh. Namun kuliahkan gede baik. Karena aku nih bukan tipe orang yang menyindir tapi menyambat. Ada baik besi sindiran tuh, sambat aja langsung. Fakultu maka aku akan berkata alhamdulillahi ta'ala, segala puji milik Allah. Fasdada ilmi, maka bertambah ilmuku. Bertambah ilmuku. Kita makan. Pada hati hendakai lagi. Cuma nasi bungkusnya kadede. Atau nasi tambahnya kadede. Tapi sudah habis. Ya. Alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani wa ja'alani muslim. Disyukuri nang sudah masuk ke perut toh. Di situ Allah timbulkan kanyang. Nah sama ikan juga belajar nih. Belajar. Banyak nang kada paham.
nang ada mengerti napa nang dilajarakan tadi, bacaannya apa, debitannya apa, syukuri nang ada, syukurin sedikit tuh. Alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani wa ja'alani muslimin. Karena insyaallah mutalaiha ada aja tuh pahaman-pahaman timbul tunggal dikitan. Nita. Baik itu dibaca dua sesudah makan tuh habis belajar. Wa hakadza yanbaghi li-thalibil ilmi, seperti inilah seyogyanya li-thalibil ilmi, bagi penuntut ilmu, ayyashtaghila, bahwa dia bersibuk bekerja, bisyukri, dengan bersyukur. Kayak apa bersyukurnya? Bil lisani, dengan lidah. Bersyukur dengan lidah ya Pak, alhamdulillah. Nah, itu syukur lawan lidah ngarannya. Wal janani, janan bacanya lah hati, artinya kalau janan hati. Kalau jinan baris di bawah, jinan itu surga. Jannah, jannatani, jinan. Jadi bahasa Arabnya beda baris saja lain arti. Waj'al qabrahu rawdatan min riyadhil jinan. Waj'al qabrahu rawdatan min riyadhil jinan. Jinan itu surga. Kalau janan hati artinya. Jadi bersyukur itu bil lisan, dengan lidah. Wal janani hati, wal arkani dan anggota, wal mali dan harta. Jadi bagus ikam padahi abai ikam bah bila nu bahai, artinya pian bailang anu guru anu habib minta doakan bae sekira ulun ni paham ilmu na ulun tuntut. Baik tu ikam alim ikam bila bih ikam makon ngait bila ilang anu guru-guru anu habib-habib minta doa. Tapi jangan bae ilang wara. Jangan minta doa wara, bawa akan apakah hadiah nang hati tu sidin hati senang tu. Apalagi nang saya kira guru tu kaingatan harus seorang tu hebat. Apalagi mun wali, amun terus di hati wali, bah jadi wali juga cegeran. Jadi bari ada binian pintar, binian, bailang anu seorang wali. Jadi je binian nih kayak apa sekira aku nih ada di hati si wali terus. Jadi waktu bailang tuh artinya maka jauh binian nih, misalnya dari ke Pulau Jawa bilang misalnya ziarah. Nah berduhara si binian nih begitu bilang anu Habib anu atau wali si anu tuh waktu sebulikan bubar tinggalnya karudungnya. Berduharanya meninggal atau sapu tangan apa kan. Akhirnya begitu anu akhirnya karudung si anu tadi nah aja. Tertinggal di rumah. Akhirnya setiap kali melihat karudung itu si wali ini ingat lawan si binian itu. Karena rancak diingat si wali, akhirnya bini jadi wali juga. Ikam bahagia tapi lawan guru misalnya. Bila guru tuh makai tapi itu keingatan. Oh ini tapi berian si Ano. Nah, biar cari tapi itu nang sekira dipakai guru. Oh guru pakaian BHS, tuh kan BHS. Kada aku bergaya aja gitu. Tapi bujuran. Tuh ajar Habib Mustafa itu tuh. Bujuran kada.
Nah segera di hati sidin toh. Segera di hati sidin. Guru, kasihannya guru, sepeda motor buruk, badan, nukaran inmak. Kasihannya guru, belum begini, bakumpulan, biniakan sidin. Berterima kasih benar guru tuh. Setiap kali malam pertama kegenangan barakat muridku aku begini. Nah, ini masalah menuntut ilmu bang ini ta'limul muta'allim karena kayak apa bagusnya. Jadi sekira guru tuh kagenangan senyum, menggenang kita kurihi. Amun guru menggenang kita sakit hati, itu ngalih. Kagenangan, itu kah? Narancak nang melanggar peraturan. Nah, itu kah? Or bila laporan ke guru, si anu keluar, si anu. Itu. Mudahan baik aja bang ya. Wa yaral fahma wal ilma wat taufiqa minallahi ta'ala. Dan dia melihat pahaman. Wa yara dan melihat si penuntut ilmu itu al fahma akan pahaman. Nya kau memaham ini, memaham itu. Wal ilma dan dia melihat akan ilmu yang didapatnya. Wat taufiqa dan dia melihat akan taufik. Sehingga kau menuntut ilmu, kau mengamalkan ilmu, dia lihat itu berataan minallahi ta'ala daripada Allah ta'ala, daripada Allah. Mantap. Wa yatlubul hidayata dan dia menuntut akan hidayah minallahi ta'ala daripada Allah. Biddu'ai dengan berdoa lahu bagi Allah. Wa tadarru'i dan tadarru'. Tadarru' itu meminta dengan sungguh-sungguh ilaihi kepada Allah. Hukuman yang berat itulah Ahmad bin Ikam nih. Hukuman yang berat itu bagi seorang penuntut ilmu apa? Ketika dicabut hati untuk menuntut ilmu. Dihilangkan Tuhan kelezatan menuntut ilmu tuh. Hukuman itu. Kita ini asal penuntut ilmu nah. Ini nikmat nih. Dan menuntut ilmu ini anugerah nang besar. Karena inilah jalan nang cagaran membawa kita ke surga. Mati kan dalam menuntut ilmu surga. Berarti ini adalah anugerah yang besar nih. Nah, karena ikam kada bersyukuri, karena ikam kada beradab lawan paguruan, akhirnya nikmat itu bisa dicabut Tuhan. Kayak apa caranya? Dihilangkan Tuhan kelezatan menuntut ilmu tuh. Dihilangkan Tuhan lezat menuntut ilmu tuh. Sehingga ikam kada lagi menuntut, kada lagi umpat belajar, kada lagi umpat pengajian. Itu mulai sudah Tuhan mencabut tuh. Ujung-ujungnya karena timbul ampihnya lagi. Ampihnya kan gak disin padahan. Timbul ampihnya. Ayah apa hendak baik, ayah hendak berkah. Cakanya bila hendak ampih itu bepada mahadap. Paling tidak ikan non guru ikan memelajari. Ikan minta ridha ulun gurulah. Artinya minta ridha ulun selama di pondok sini. Ulun minta ridha kalau ada hal-hal yang membuat pian kada nyaman lawan ulun berterima kasih karena pian melajari ulun. Bagusnya masuk baik-baik, keluar baik-baik, minta doa sekira berkah ilmu nang sedikit nang satu matn itu barang.
Ini bepadah kada keluar. Beizinkan minta doa kada. Dan itu sudah keluar aja kada sin padahan. Berdapat lawan pegurun di jalan. Wah, jangankan menguringi, cangang aja kada. Mun kawa hendak digipak lagi paguruan. Kayak apa ilmu ni tak? Fa innallaha hadin, fa innallaha maka bahwasanya Allah hadin memberi petunjuk manistahdahu akan orang. Istahdahu yang meminta petunjuk akan dia. Fa innallaha maka bahwasanya Allah hadin memberi petunjuk man akan orang, istahdahu yang meminta petunjuk akan Allah. Fa ahlul haqqi maka bermula ahli kebenaran. Wahum dan mereka itu ahlu sunnati wal jamaati adalah ahlu sunnah wal jamaah. Talabu menuntut mereka al-haqqa akan kebenaran minallahi ta'ala daripada Allah, al-haqqi yang maha benar, al-hadi yang maha memberi petunjuk, al-mubin yang maha menjelaskan mana jalan yang baik, mana jalan yang salah. Allah jelaskan benar. Al-asim yang maha memelihara. Karena mereka minta lawan Allah petunjuk, karena mereka minta lawan Allah akan pemeliharaan. Fahadahumullahu ta'ala maka memberi petunjuk akan mereka oleh Allah. Wa asamahum Allah pelihara mereka anid dhalalah daripada kesesatan. Nah itu ahlul haq itu tuh orang yang berada di jalur yang benar. Wa ahlul dhalalati dan orang-orang yang sesat a'jabu mereka ujub bira'yihim dengan pendapat mereka wa aqlihim dan akal mereka. Mereka bangga dengan mereka punya pendapat. Mereka bangga dengan mereka punya akal. Talabul haqqa mereka menuntut kebenaran minal makhluk daripada makhluk al-ajizi yang lemah. Nang diandalkan mereka makhluk nang lemah juga bila kada sesuai lawan pendapat nang itu kada diterima buhannya. Napa makhluk nang lemah tu? Wahwa itu makhluk nang lemah al-aqlu akal. Wah ini orang banyak mengandalkan akal. Jadi bila kada sesuai dengan akal pikirannya, kada diasinya salah dianggapnya. Bila kada sesuai lawan pemikirannya, kada sesuai dengan akalnya, kada diasinya tuh pendapat-pendapat nang itu. Berarti orang ini mengandalkan akalnya. Itu orang sasat nih tuh. Li'annal aqla karena bahwasanya akal la yudriku jami'al asya tidak bisa memperdapati jami'al asya seluruh sesuatu. Kal basari seperti mata la yubsiru tidak bisa melihat jami'al asya seluruh sesuatu. Akal ni kada bida lawan mata. Akal ni kada bida lawan talinga. Pada nang termasuk indera nang Allah titipkan ke diri kita. Sebagaimana mata punya keterbatasan, kada bisa melihat segala sesuatu. Mata kita kada bisa melihat nang terlalu jauh. Mata kita kada bisa melihat nang terlalu parah. Nah, ni kitab nah. Ada kalau kita melihat. Nah, ni kitab. Ada kalau kita melihat. Inilah keterbatasan mataku. Mataku ini tidak kalau lagi melihat nang jauh-jauh tuh. Nang jauh tuh ada melihat. Nang terlalu jauh. Bahkan kadang-kadang aku bila perlu kacamata. Ini kadang nak berkacamata, ada bapak tak karena dibantui Tuhan aja. Aku perlu kacamata aja melihat bertangan mata kurang anu. Nah, inilah keterbatasan mata. Talinga
bisa mendengar, tapi telinga ini punya keterbatasan. Kadang kau mendengar nang terlalu jauh, kadang kau mendengar nang berucau, ada paham lagi. Nah kau itu juga akal. Akal nih bujur aja kau berpikir, tapi dia punya keterbatasan. Kayak pelajaran-pelajaran di pemberitaan nih. Amun ikam ku suruh, hafali aja kok. Kau lah ikam. Mutamimah hafali, Arba'in Nawawiyah hafali, Riyadhus Shalihin hafali, Jalalain hafali. Keterbatasan akal. Jangankan menghafalin nang kanda-kandal itu, jurumiyah aja kadisin hafalan sampai wajah ini. Apalagi disuruh menghafal Mutamimah, Ibnu Aqil. Kita sadar kita ini banyak keterbatasan. Nah jadi sesuatu nang lemah, sesuatu nang punya keterbatasan itu kada kawa diingkuti, kada kawa diperpegangi. Pahamlah? Ujar orang Inggris, understand? Oh, itu. Fahujibu, maka terdindinglah mereka. Wa ajazu, lemahlah mereka. Wa dhallu, sesatlah mereka. Wa adhallu, dan menyesatkan mereka akan orang lain. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Wallahu a'lam bishawab. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah. Alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa 'ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.